mapakulanan ay nagkabitingan sa manan katilat kamanan ti sausawen awan ka din maramidam ka siya metentiin ka isturben dutit kayat di mamalo-malo agdigos kan kamay katabartek mo takaminday tapayod mo jak nga maaklod dutit kayat iti makirubo isardeng mo nalaw sa parabisyo paliwa mo ti taray tabiak mo itataat na pa'y tiyempo nakabiting bersama nena katilat kamanan ar-armide kumuldi-kuldi kamanan kayat monas sa mapakulanan ay nakabiting bersama nena katilat kamanan tisaw-sawen awan ka din maramidam ka siya metentiin ka isturben nutin kayat di mamalo-malo at digos kan kamay katabartek mo tangaminday tapayod mo jak nga maatulog dutin kayat iti makirubo isaring mo nalaw sa parabisyo paliwa mo ti taray tabiak mo itataat na pa'y tiyempo kayat di mamalo-malo agdigos kan kami katabartek mo tangaminday tapayod mo jak na maaklong dutin kayat iti makirubo isardeng mo nalaw sa parabisyo paliwa mo ti taray tabiak mo itataat na pa'y tiyempo paliwa mo ti taray tabiak mo itataat na pa'y tiyempo. Okay, thank you Apo. Da kayo Apo ngayon inano, dati kayat yung Apo nga tukayat nga tuktukin, dagiti kombo tayo ha. O may iba ka kanyak